Yeah? Oh, no. Gurmíle maithagad sa nesa bailíirih go léir agus ciad fáilte róibh an sagadí óstán a gleann an ullad I gílárne go dtí ionad bra scópúil an INEC agus go dtí comórtas Sean-Nós na mBan. Ná cháde beag umthóirí teachtar is stáit ná agus chúlóin siar man neon bólabas chólachsan. Bólabas mórdaibh! Táin si dul bheas bailíirih agus ciad fáilte róibh go dtíon giad ihe mhór do chomórta sí Sean-Nós áránaíocht Sean-Nós agus gandát túsáchuir leis na príomhchomórta sí agus comórtas na mBan a gin tránthúna inniu. Tá míonn sa san INEC an óstán a gleann ullad a gílárne do Oireachtas fithe ceathair cáin míon an bhliain agus ní lean dátar ná go bhfuil siad is sleamhnú leotha anna hapaig agus a giad iireachta nocht gandát Eileen ní chanéala, Eileen sanna cholim leanaí ní chanéala, buatóir chomórtas na mBan an uirigh bailíocht sóbhide ide agus ba gheaslam go níana mís cóghádachas léthe mar níl si ige in Oireachtasan sa chuir na mBan buite an uirigh agus fáilte mhór rimis mac óg de héin agus de bhí hall ó dónad. So bólabas mór de Eileen. Agus táim cinnte go méid clúas le héisteacht aici linn an sa tránthúna inniu. Se comórtas mór na mBan agus tá rialacha áirithe a bhaine leis dhá árán gandát Sean-Nós do rán na mthóirí le canna agus árán mála agus gandát iad léach an son bíon an tárán mer nó an tárán sciupaí nó an tárán iadam agus baiste héin beag buatóir agus an té a hagann sa tarnaáid. Be siad sa cáilethe an páirteach lecha a gomórtas chorann I riada na bliana sa chúin gandát a bheith thuas I míl feriste. Chomáile sin raigh buatóir na chomórtas a idag chun páirteach lecha sanna héireann sa chomórtas áránaíochta tradiisiúnta ag an bhéile idirnáisiúnta panceilteach a bheith thuas I gcealach an bhliain sa chúin. Anis mar sin agus tá chuide ag an té a bhuaigh a bheith mar íspéisialta ag ócáid eile únta a bhíon thuas I míl feriste sin é gandát Sean-Nós na ferste I mí feabhra na bliana sa chúin. So beag blian annach an óch ag an té agus a bhuaigh agus a thucaigh sa tarnaáid sa chomórtas áirithe sa. Agus na de hána chofada le cílárne, tránthúna né, duine gas na chéadaine a bhfuilum, ná choraí chorann I riada na bliana an uirigh, Jimmy O'Corín bailíocht sóbhide agus fís bhí gim léana ná fa léan dúlgus Ach dúirt sé ó hebh chorann I riada go cinnte, má bhíon blian chomá agus chomáireach in té a bhuaigh im léana chorann I riada bhfuil be siad a déanamh nótáilta fad agus nach úntach an tahantas úntach san a thuairt dus na thomóirí I gcineann chomá. Inis tá chorann anna bhdá an sa stáitse, chorann fádraigh bhic an rí, bánóid agus €500 agus an tarna áit brunfar brown créú agus €300 an té áirithe san. Inis chomáile sin dá lochtéisteachta ag baile tá míad le fáil an gcóras Facebook Live RTE Radio na Gaeltachta agus gandát tá sé le fiscinnta gaibh chomá www.tgceathair.ie agus buchas le fuin léirithe TG Ceathair agus le telegail atá a srothalú an comórtas áirithe san. Inis tá jobdá séráideach a gine, tá an sibse idir gúmpádan sa na sécháin san INEC agus daoine I ggéisteach linn I gceith baile chomá. Ach tá trúnmoltóirí ósár góid amach an sa agus bailíortha ní bhailim a bheith an amróga. Dúis ben bhuidóid ó rúchas ach tá sí builte chuhinis a gúnta lú, chun mís fáilte rimis máire ní cholim. Agus is stige lá slí benna he meas na mBan tá sé tránthúna inniu fearr a charainn íam ó donacha, chun mís fáilte rimis. Agus imime fróiste héin an nún chin in éar daoineach áine I líthe.
Right, Master na Charda, tá Rohan Kainti Dianta Gumsa, agus tá sé san Almagin tús a chuid leis an Gomórtas, agus Kurimis Falte, Rimish Omahord, Ibide Hain, Caroline Chonade, and Tachmore, Endravon, Agonte, na Gali. Agus an Tauran, atá Caroline Chanarún Tranhúna in Nuvna, Kurt Valenu.
Shin berlo toy gurtswalenu. Gurmin Maggie. Anias fad an chiad hod an sa ag Comórtas Sean-Nós na man, Caroline chunere an tachmór indraván a gúnta na Galí agus cuairt bhaile nó canta a rúin agus an chiad hod takathe an stáitse de chhrúr díag atá le bheith a techt an stáitse an sa tránhúna inniu. An is mar sin, hod bheith dó úr glár. Clína ní ghalachóid, o ghidóid a gúnta rúna ngáil, chud mís fáilte rimpe. Agus an tárán a déireh clína ní ghalachóir dún ná Kitty Niara. O se Kitty Niara na narlum morigeme tuam Gasakri tamalar garaktu gadule shigual Niar in das passer nerdri on a flyishin was a catre de Sunlight solid metuam Tagayan tinelis tamshegandoi O Jamin van Farid avisen tekor Haran shiogum ma chirirehe avi bayren anway Snasho Shinches nuai Sayar argiles tavakas champali Vidli en gruag feche Vire ben jure hart suas vaneken nachri Snasho mishkial traye na wormishin khanchiki Sahiti alvi nachi vendet segala evlayes naniu awanamil chanam gansmal oruni mare bimse Takriges gosni gatra Skurs taluna lietare macharet tavra Gejoki anchara
an o wee wee. Jockey lal Patrick Copeland Gawasin Blabwen Friedlar Mochon Nainis Queen Amrasni Aki Gajom Mechri Good morning. And I guess it found clearly Ralachod at Son of Dod, a gunte ruling owl, Umahod Evid a Dole, Agus Kitty ni Ara Canta a Kit Ruin. Yaslam of Yauru, dar Moltori Homa, Catter Diagavi enemy at a glor, Achta, true Diaglebe Tachter Starcher, Agus Bishop Arbiter, Evid a De, a Vargal, Shees and Son, na Big Lin, a Gekamortis, na man, Tranhun, and Yoga Shindar, Moltori, and so. Os góid amach. Mar in Chilim, Yaman O'Donoghue agus Arne I Leihim. Henish, Leanomid a raig le Umahord Evid a tree. Raimig Gedin Art 4, a Gil Hieran, Krimish Falterimish, Made Nivel Hieran Vikra. Art War Kil Hieran a Guntana Gali. Agus an Tauran a Dierig, Made Nivel Hieran Vikradu na. An sagar team. Sheinnteoir
fuar melagon ar borchlai Samhna Anna fad mhór I bhfuil trí máin I bhfuil chiaráin vicra ó nád mhór cíl chiaráin a gúnta na Galí agus an sagartín canta ige máile dún an bauta áirithe san. Sin mhór eile ó ngalibh tá seisir ban ó ngalibh le bheith státe, bhfuil tá cuidica gafa státe hana hen, berteo húna ngáil, berteo chorcaig, berteo ardhacha agus áránaí a bháin ó huidim. Agus chorcaig luitigam, Raimid raig di mhór I bhid a ceir, gobnit ní chrólaí ó bhailibhicíide máchrama a gúnta chorcaí, cyn mis fáilte rimpe. Agus an tárán I ddíirigh gobnit ní chrólaíú ná maidin luan cásca. Maidin luan cásca tríd an lárning sir agus mo flan bioin islem chuig cavis na gamar a bhiocha cás a ging na
Govekut boam blaffer to gailusigun. Kegragishnish goduch me. Is menik derm fen le krachta gus le sol. Go megasel so gwingo sugoch. Rumen vele den felle dig. Agus cad ser gwing on gwynar. De vacho van eracht lagrene amo. Agus me fenistig ilunduf. Stammering lesel nienhingson. Is godain is tomorunach. Ontechioch sar larachert. Agus a chran chuishling florig. Is bog is brad o jaar hoch ocht. Sis vi an gage on boigar. In jeg hesroch larach bavra ocho. Stoch mein oxon chon schuliad. Ude tarnu diel flate hill. Te shanter punch agus liundom. Ontechioch toigar leute das. Agus vroigin smarre nette. Samhna starna avest. God is a gart of ever. His mo kalin og leute das. A tag a bright a lag tereshe. Ba da birum ag shark lev I staving shepeper net das agus catch grigomyon le barpion. Hing she Steve can hear on agus is dos a fen ar chason.
no has a ver an inch on real no jig sniffar namar imrach beide und aus springel surjacht hi hoch klisch on the cree nagodur hoch gra agus corle de luaim lat of wachel gaste kegur huad mi son idrachat da hatel jagend en was achter de vallen de roanev galopane agelen me tak tretad jaskuv maar is kerst on galler on grasa gabederit dachel galer maar vassem naar esish igert chan monadal Tamolsche gedian lesh diarnish in yesa gomeging selma cat finge agus rier go fialet kisten is an yesa the linif amrego the vaboger liuf no nichtar kule trial agus dinu agus buli traum dien go kiach de chigen is cadriarif a gwing on gwel Grimil Mahagaf. Anna yes fad hord I byd y cair goblet ni chroli o Valivicide Machram agunta chorcaí agus maidin luan cásca canta y cirúin. Tá slua a bailúisteach an sohagónaí an onad anafrá an INEC I gílárne mar a bhfuil míad créile agus a tachuú bio RTE Radio na Gaeltachta agus Facebook Live RTE Radio na Gaeltachta agus tá TG Ceir a srolú chomá dagla na fiersim a fleis go bhile. Agus tá sé le fág an dát a bhhachas de telegail atá a srolú bio an son ó stán I gleanan uller I gílán. Agus tá cinnte sibh sé go baile agus sibh géisteacht leis an gomórtas áirithe sa go bhain sibh a túirt úr mine féin chunas atá na háránathe I mecht go díos. Agus sné gíann anna himúile go dain féin agus tá sé a ruise an son atá sa locht féchanna. Elis, omhord ifir a cúig. Cwn imis fáilte imis orla ní I né an chlobúr cúnta na Galí. Agus an tárán a dierig orla hú ná árán Fítar Vicil Baile. Má chuig céad slán le mhaith
din I tag y ffon o'ch I ros y fil. Snar ias I gael gyhorin labir anw gwych nir. Ni ferch teffel eis yn amagwm is I griannu tan y siar. Ferch arigyd chel I lagwm is yw'n ias gyros y fil. Tam o hachin I lor y goltish is y bod i'n gytwn y ti. Is i'n mag y manning solos as ac ni mar sy'n hein y fi. Mar weil y bos anog ma is dag sy'n gofan y ffos dy rîm. Is y dag sy'n gan solos me gydo nhw gydau magil. Is am wy cwntwr tworidiaf im o gyniachos fryd. Chwmai gontwrt mwati I gunden chlor sy'n yn y sir. Hwg ti agos mwyd islon ma as cacof choniachos fryd. Nir hast du me on mos I loshin is fwyd mas bos nhw gydau man lish. Tom I siw a da seirin sme fwym ri gwys gwlo. Gwyt y coch y bos gymwylw snach mein reit I fwyn o chor. Chosnioch mwad i'n ceid orom mawrts gyheiring sgwliet sy'n môr. A chomar i'n gwham sy'r ffeile fech y ceid agom gonstro. Is y hil mohw le dawr le brons le byrish yw cri. Lor gwn mac lor na contra very rwys I golegi. Grwager gan o'r wi is in y dwal ar y bost y sis. Si dag moch rys y bwara gydo seir fam o hil.
sin am sheinnteoir páisi Harlan buire dúsitil. Noire humani di tarni free love is uchos I Christ daling muir Oireachtas lebrons leberish Christ Sweir waiden Oireachtas solas nai gachi dolas goralin shi Mir magi Anna yes fad hold I the cuig orlani ine on chlór kunte na gali agus auran Peter Vikil Baile a chana e kip. Tá na slóite a bailúisteach sa gcónaí láthir an INEC I ghileán agus a spirán rud na daoine I gciscinnta teachtasteach a taú leis na homothóirí go léir atá a techt stáit mar ní héan dóhíine is maithatá agus na homothóirí féine. Right mar sin le nóid raig le homothóir I bhid sé, chlár nic ruaí páirt chuile na teile cúnta a bhiri. Go mís fáilte réimpe. Agus an tárán I dtíar chlár nic ruaí go ná is trua nach bhfuil me in éidir. Na fwy frwa na ben na gynnar lan y tiw. Sien na jawing ti sogon a hogan bron santar sa gym. Stamming blian Mustard bread and agus babwan a cran. Cutting shield carca shield orna shield nyantar danalen scurbe shield orna Set a heart now all at east harder than your billion. Beat my wench league a very ground, not of him some weak mal. Skål seg my gal mara ira sanna yalan no mara liya sana kriyan
No mare jan lan mara fan quanti shois Barlam leave yaras nave pienti more bois na balti ermin corpa wasku gochan Blian wargas and tam shovi mamahoni grakas kyabal vi mahamora yanu exiristi garki vi mekhan Samhna chagam the wine fair manang legal na jid na vlaish ayar hararina porcha tor makase lig na wala Mostoki agas mavrogas mokloki tatu dachi Bershkilon sarmwarin atafwi golas anesh sawale scholar up Michael. Anna yes, Clárnig Rory son ó fort chi na tile a gúnta chuide agus is trónach William in éirin a chana a cib. An is lenomid raige cháde le omahód I bhile seacht. Raimid hertór a réis gudí cúnta chorcaí, gudí cúlahúcaig I gíla martra máchrama a gúnta chorcaí, cudimish fáilterimis Daniel ní chéalachir. All the bus. Agus an taurán I ddíraigh Daniel ní chéalacha dún ná Cusle Mochrí. Dagas gra clef the despair van nos Olegos moler de van chnesh Is gemarlam na moer gedenor time fuch Game fasach lode gan varin Bjachte vagi brabon rotsele kro Is the labig lan kore all roted room Choring boklid vrog and lokronach is pond It's a story not told for the love them Ni horing my life that could brach lenon Martashkelar tan sudeg mavarin Gavur shida hurish gasura khardush Ganol father rose
sheinnteoir is garvin excorer to from the deep I call the store lam no gan chlu is trash deal the fire kill ni bjak fjorling it fuch is dolat ke hor lovet no credchen the breg galer tar shul mar a son of medal got in barne Pargadem folk is more chedem rung is near chas reef punter en loher beg of aller teg nogum so vorse tochoing a bunch got a protis kerstaki moon it's small vaki talon de vorvana gusto it's coming dogro ach movarin ta farshapan noch les young elefun it's a stocha garbe shuda barlam a yil hook mo vashter on rashachoing it's here noch geshud vengem sklora the hogas lovi galona vikong spagarad ni exan grav der fun shawert the bari chun gleit na enge sarum it's the she go las danog madden morach nor daire gandrucht the scratchy is the loik she marine the look she could the glabren chasul it's the vode godoring unfinded Rodort celestial this den of Gokyun Goreinig die Lorna go alone Charing Scotty brak Clerach and Lennox Shalchoing it's go bossing London ganz plachas the risen borson hunger anon is nivorus nein choinged and trade godon gosurach fehuram mahi is vionar na dahina kadanag da ved me chut serni deutschelam si na bundiek chota gunol her bendi
Sean-Nós stokel geroer manne hi. Is kan roene in a fiebach ik nodig. Roekar wel na stalky team palda hi. No kovel de reglen nodig. No kar geven norne vi no deal. No kovel de vakir who is Oh, wie so hoop is gerjeles dodli. In my God mentions us verlechen we. Ni forcing them hell who the dinger of lead. Ach, maar ik met Mahad. Gormagov. Anna Yasset Fad, Mahad, even de Schachten son a Lochteistechte. Daniel ni Chelachid, Kulavuki, Kilomartra, Machram Agunte, Chorki, Agus Kushle, Mochrig, Scandout, Delim Lochteistechte, Ach Locht Fiechana, Choma, Nadiadal Gulche, Comortus, Le Fishkint, Facebook, RTE Ready in the Gaeltachta, Agus Srohlu, Bio, Choma, TG, Kahid, Namian, Ho Shielta, Agus Telegail, a Kintu, which shot Le Fishkint, Agivsha, Savalet, no Penot, Gudain Fain, Gubinchu. And ish, Omahord, Evid a Hocht, Takahemacha, the Starch, Chun and Some, Mored ni Laharta, Balentle, Suspidel, Agunte, Nagali, Kalmish Fault to Rimpe. Agus an Tauran, a Dierig Mored na, Morde ni ein. Egol an afrin gamle tel nung rasta villa posto gestargi Kasunen yer gamer vroach hiltarten is it malarach in ralemri Loud Malaya come on to Mala Scarade Kalia Chadagershi Shadur Girafteri Tahmins in Sasta Akluash Galalam Gabalili Noed void man tarishkins neerlik meide karta achrinje magade gusjet machri Nera legala knyach trasna parka Njerak madelalin katunitsi Lag Sean-Nós bauert raglen is kartsen Sakulin fanyach lamash nasi Shadur chirafteri Beagles get falta Tanchiller lodurad malili She modni ein On Hyun van de Vesa Mengos is all you agree. Be the clay
Gachaelina Triana Trerinieta Skria Walchi Derdre Lebrachtes Venes Hanavrin Heilen Lerskrisund Tri Shadin Chreps Geterach Helu Pausik Legaltamalili Nachivene Rochedivit Leva Subranushi Swetedualili Schulding land Bans Krogus Mera Gas Kelurenam Marni Kjoltshi Nile Brisa Mädchen Hawi Halergas Erevlane Grevet Alenahi Nil Mahaena Nachhelterenia Aspene Greines tu Gramchri Hashula Sasanna Sunrang Freyela Anspani Gregis Irashrish O Vruach Greine Gobella Hernia Nieka Feirine Bimari Agruach Relasa Samalikela Aiga Reiris Beltashpin Skabaneren Sasach de Mädchen Aduk man Grevi Malili Arel Tetalish Sehrien Brano Lamgonien narkoria Fachonien tunne kame aursi Niruor lam kjallet skachen tranona Pancher baur tsanolafien Achrina glore gutram in bar Skawam and solus it ashrisht Gramaki Anna Yasid Fad Moraid ni lahas het son o Valin Clay sa spedele gunte na gali agus an tauran more ni ein a chana ike ruin. Inish marsin, well, taimid chundol gudi ardwacha an chiad wouta elegus, mar a sol de chwrsi chum an lútla sgail, cref na heiren buitige ardwacha sa fel imlena. Ta beth nú trúreg, na chana reit o ardwacha stadam. Agus gudi cylachainnach raimid an bautas agus as mahatá sig e mwyntir chil na martra a gúnta chorchia.
na bhí ar féin agus cuman le pádraigh go le chainech an ard bhacha le chéile níos túisce im bliana mí ana de gluthe canis chréibh chomórtas idir bheannach pelle na héidir. Agus ó thuige chuig an chréibh chomá an nuair sin. Sinna mí anar sa chréibh idir bheannach agus is maitháistagin go gcuig chun samagaid ó thuig níos dearnaí agus a chnáth san orm. Tá má tagart a chuile chainech, Aisling I Gribín, chuile chainech ard bhacha heas, chunta ard bhacha, chuile mís fáilte rimpéir. Agus an tárán atá Aisling chun chanarú ná a ógánig óig. A óganig óig tá siúl an róliam ba jas dorostín stólia bílí Feu flutis organ a sheinnteoir a hogu brún chocola oat cream in snuboi raudi vein latte goni na Berlin is the wine boas is me sheinteoir in a corner le file do foiga in slannery is Kalinogma amwi Rawasa e go kracha es exelujo talanu og erwak molaiva is gone in during one on the very door kom hin na krotu in andu ni an in dive no koralat is gordaina vi mishaito grasa nar mer vienna tarni e gruak nanya na ruch tuliamsa ayel anaruya na gwi hasuvnyas karapatani go joka hogom le do koludor in yedo warin aluskuli Naruch tuliamsa garodo farchlam Garamondo larvi do gamnali skojarisht Naravishe na laugin Shimochranar harlishe in a Hashem arish da men shaolak ayanu kyoilbun o rilin latsa amaksani go glanda killa amwirugnyes is gone in during one on a very door. Oh, Vesaleu is Venchaik Folam. A crivig oigis a wool gore a
Carmichael. And I said, Fad Ashling I Hribin and Son Kilachanach, or Vacha Hasagunte, or Vacha Agus a Oganig Oig. Agus Femarata Lutigum, Ach Rish, Echidagina Dart Moltori, and Sagas Shifshigawil, Clor Ifigul, and the Rachtish a Grave, Neil Omahord Ebede De, Leve Eden Starch and Sa, Tranhona and Yo, Agus Marshin, Raimid Edaigadi, Omahord, Evid a He Niag. Nolini Cholla, Carrig Vicarve, na Diri Bioga, a Gunte, Runangal, Kulimish Fortrimpe. Agus an Tauran, a Dirig Nolini Cholagun Tranhuna, and Yovna, Ban and Nidrua. Steller ageram ajanu eti adi neiruai agus hog machris best om balin malagan ruam agus hog machris best Stom na balin bavnyan an hua Saharij mhlevanyel lalom monyarua Nuarahem suar ser kuarch gekandain mi Sahlan ma faru alu larun shark mochri Nuarahlan yamim suanish anyal dahalun hi Gerbi banin yaruayar in gualdua makemachri Avronyal gan small wal jal riajasan doruai An fisadu yauria kajehli Ni helin sharinya kajin fawlaram sagruam Enanya klishis paras shikremachri ban nyaruai Takranam sigarua wasnei blabui Snuarliag mola is larger Naskalchan mohri Niarin shine spies Agori mashir sabri sun ugadach ruai Na boltiar machin harp is na mil chaglasashin swas Orugiarach in la ruachlu Marajiru anyala
sheinnteoir Gur míle maith. Alias, hôd I bhid a héanaíag nó líní chola an son ó charig bhí garvé na drí beaga a gúnta hóna ngáil agus an ban unirúa a chana I cí rúin. Inis, hôd I bhid a dóíag I dúr glár, Marianne I chain litir mucú casla a gúnta na galí. Could mís fáintu rimpe? Agus an tárán I dtíochaigh Marianne I chain dú ná Cusláán Inéil. Céad is lána gon I réid, sé mo léan gan I nacht in tús, leis mucha lín spéirúil, a bhreicúch mé sealair a ghluin, mar chuir tú áram an téirú, I bhíle céad grá, ní leat sa marún, ach céad a fariar I géir, tá is leifte galeidir meis hú. Tá na gardín Sean-Nós I bhíle grabans tá mé siúlam hain, tá na pás fásan, is breacha áhacha túriáh, níor a cloíniu cealcóir sí, gal an tráte ná ceolbí na ngean, nó go réalm ghráim a críomhálainn go Cusláán Inéil. Is a Cusláán Inéil, tá na perlo an ghuimsa marún, sgordóg mein spéisio, sé mo lengeir an oscantloa, ag talach an tíbáir, seachúnaíonn sa chalíonn smógra, go sa hafuil ní le fála nach an réaltólis malúd an hall. Sa húrnín sa ansín I dús a tára I dú cá
Fwyn y glandan, nu lan yng san chwal. Ba cwirin ag awna, ni hanton latiad mar spray. Ach, mola fwyd hiondais, is cad o corag o hwerid o ieil. O, is y gwysion mi'n ieil, aton y te, wan rhymsa mo'i chlw. Corau cwn y felin, chwyrwch ein un y caliwn swan. Si yn taw leferyn, o fe'n dasgwyl ag yna hw. Ach, mar fach y fiarish gan cleife, gwseg elw madyn is o drwch. O, gwsydan o'n ymwstoedyn, segal rydhio pwyf laclial. Gwsydan o'n yrishte, segal rydyn malwd o'n hiaw. Ramlam sy tiron, kegur moril anarish mar spray. Barlam sylva postul amostorin, gwyslon i'n Smövel skyll om du fågin nån rosa hagens skival. Släkuen jämstorin, nimonag och galim hentra. Bliensan i reid, kjære ubne kapelan fall. Gusse chwa sjalt guleim, Scheimulenge machen snaf. Gurmil Magai. Marianne Chainen san o litir muku ag aslagas gúntainna Galí agus cusláán í néil agus go chéan bhóta riamh a chluisim an tárán san cusláán í néil cuoine méid cholín clisim benecht éilis. Agus is mó bóta chanse agus dúirt sé ben cusláán buí de riamh. Bugéile farsióige. Inis, le nóid raig leis an tarna homaháid dernach a cháde, raimid chofada le ardhacha ríist. Blahín vi canna, crush vi clidáin ardhacha has a gúnta ardhacha, grimís fáiltarí pe. Agus an tárán I dtíarthaigh blahín dú ná úr chill ich regain.
Gur la cregan Sha chodal me brer fi bron Is le hiri na manya Hanne ganyer famo yin hoik Be gris gruwa garaki Agus lenyer na kif maron Spaya klanch and doen Veye gawer keir dianoi A il hor charni Na kaiter hosa in yelt bron A giri gatapi A gis astri lumse shir sarod Go tier yas namava Na wur galje vinci rem go fol Zjori vnjeser hali De do vale selle sjent kjol Na arian jas melish Unto Helen fartre guslo No denanim rajasa Farnasis huvi jant glo Ken tiaren sikrinya Nar helu huarel gan kyo Letter me on lat ma hawelsa Veye kogurni lat yersro Na fi free se kistes Or ha colium editiu shoden won Is your baglenav Meir helu let yo gran Ma ek damin Shame of ergon chenes Gar hasti un gil hiron Agis airi vanya Dar bronu fwi lake dar gor O ge glandache Nil rasi nar tregun kjail Skare de du fan noleg na holu vegel udo O tre du na trawa Vi in oprum svarir fan won Slog tiden a flahev Verit foskud og trigan glo Na margit na lesif Agis mishe leda hiu ganyon Na saije clan wali Ve tolu fried doch rig joy A he gors a chosle
Mais kenyen dit me mar stor Tor leches galu Duer majing sol majim sarod Ma egum fan chanan Egriak wanan no sanave jawor Garebe gel kuran kragan Alagar me grave yod And I asked for the blaheen if we can son crushvik linean or the vacha has a gunte or the vacha agus and tauran or hil echregan a chana eke ruin. And this marchen hood vanele at our faka hele tachte the starche, don geared vout and so, agus and son, beg emile, a hotigas the moltori and so ed kemed hokikar nash, don agleach and so a gamortis naman tranhuna in yum. Marchen nader kukkel stukkere, eve edigier de mohoid, nu in de mohoid dernach. Ach pese down skele, kunnen mich foute de mich Anna ni vrenain, tach mor heer in de van a gunte na gali. Agus een tauran, ideerig Anna ni vrenain doen na, dunnige baan. Eseron malisha khanek shebetianam Eregon khaevan agsegirum Vikapine baneirinote Isropine krapine te haroatum Is tamet yachter fanoiche Marva khwanin maskushlefor quiro Movralo khaskultis moyalo muskulte Skawine moirarine ruma khashintem Is hele man hedrasege goponolocho On daro hedrasege pondo chrachem On triu drasos kiando chorpshem Semaskonong alles mochan raskaltem Schame am sonatzer chodret Or hi se shligach nu emalon robon Vreshi machrachag yarin ropo Is likidon choban waleron yolus Sachon choanir v'inochrach bodolget Ach
nach mata samsa kedwane rimu egolone khopani sitargone fipo se shulana druchta Féach will chronisch cures on evian. Ni libo bradi evie moiraver. Ach boach ene kunda ser chroke ser chrokon. Hawanoch fuamine go bogas common. Sachonoch wanach nan boire. Aus seidium profas paragus botish. Chwyrnie doch fashion tart gone doch bowane. Agus chwyrnie machu marwaktene wasil. Tas bregonoch wane getiacht walem. Is ni bakwire no kapwil. Ach to bak is a people is queen gallo. Agus ni rawi vere lochte gate. Mir magri. Snígahí an son an í bhréanáin ón deach mór hir an indrháin a gúnta na Galí agus an Tárán dunacha bán canta ice agus mar sin ag an bínte áirithe amastá ba gheastam go dúra míist bolabás mór don drúr bandí a tháinig a státe chuin. Anna iar. Agus beg an bhré atá tucathe agus na moltóirí le fáiligin fé cheann sealmhíg agus gomí amach céméid a thucaigh státe ina thuid don achléach an sa. Agus agla gorábhid aber beag déanacha túd clós le héisteachta da RTE ready an na gaiach agus a féchantisteach na meáin ho síalta agus an srothú beotá ge TG cethe. An Tárán a chan an chéad umthór Caroline ní chunire ó Indrháin Cúirt Bhaile nó. Clían ní ghalachóid ó Rí Dóid, Kitty ní Aire a chan sí rúin. Máide ní bhfuil chiaráin Vicra chan sí an Sagartín. Goblet ní chrólaí ó Bhaile Vicíide a má chroma chan sí maidin Lón Cásca. Orla ní Iné ón chluhór a gúnta na Galí chan sí Árán Fítar Vicil Báile. Chlár Nick Rory ó fáid chuile na teile a gúnta chuide is tró ná film inéidir. Chan Daniel ní chéalachid ó cholamhúcaigh i gcíal na martra a má chroma cúisle mo chraí. Má réad ní látharta ó bhailinn clé sa spidéal a gúnta na Galí chan sí máide ní aindúin. Agus eisling í gribín ó chuilecheinach an ardhacha heas a gúnta ardhacha chan sí a ógánig ógdúin. Nó líní chola ó charig Vic Garvés na durí beaga chan sí an Tárán ben in Nizúa. Agus Marianne í Chain ó litir mucú a gasla a gúnta na Galí chan sí an Tárán cúisleán í néildúin. Bláhín i Vicana
a grosvic lineáin an ard vacha, chan si úr chil a chregan dún, agus an tumhór dernach at sunno chéine min inis, anna ní vreanáin ón dach mór hér an indraván, chan si an taurán dunacha a bán a dún. Agus gan daut sé seo an chéadaí hevór, as na comórta si Sean-Nós an Oireachtas an so i gílárne im léana. Agus gan daut, na hána go dtín Oireachtas in an chéad scéala a chóla chomá, go raibh cara mór na chuid an Oireachtas le blianta móra fada, sémas ó bháin, sémas divaní, go raibh sé sleánnathe leis chuna sí réocht agus bnach dé leanna anam agus ar góhrón ó chrí leanna chéile Elizabeth agus an trúr díag chluine a cosúd. Agus is cílam, so ceannas na, ben chéad Oireachtas go rás aige, néidir go 8 cúig a gorcha go bhín Oireachtas, agus ó stáin mór an stóil, man beidir go gá róchtaí le ó hebh cean enimi bhíon an ó stáin, bhís an ógad fad, agus ceartbéad ar feda bhí an na húláid. Agus is cílam go bíon chéadúir go legus súlaid hémas divaní, agus iad bhaicil bháid a gá, agus iad Hamas Macóin, agus list a fada le náid bacá. Ach an daut, na de cholig divaní an ceol bhí fáin stipa dhíla iad. Agus na tréas, chud ar isteach sa chiste an lorg tréas, agus chud a cúpla tré ar an úlár, nó iad a gaspat a divaní, agus an bríhas an féin, tá rud a bháinach go háid nechig na tréan san siomra víg na géic sin, mar go bhfuid ar stánáil ag divaní bnach déile se bhar bocht. Chom mai lei sin, gan daut cím Martin Tampiáin sa hís, agus a smó trus a thug sé go corcoríine, an léanach le sémas divaní, agus a ríist chud an mihal atá luite go man son, agus bhí bhean gorm a go a stóil me gé nám, nó bhean gorm a bhícha meach síos a gach go háidin go dtí corcoríine go dtí tárne fáidí í hégas, bhíoch íhanta úntach id fadan ó stán an Hillgrove sa dagan, agus bhí féin an éh pedar ige Martin Tampiáin, mar perda iad a húta nuas, ní món agad sé seachtain iad a húta bhaile. Agus cílim ceannas na híanta, bhí muiris na gosís, agus bine gan daut an rinceoide gine a gorcoríine, agus hánig divaní an nuas agus timppel úláid, bhí tarachas scópaige an úlár an Hillgrove ach go háidhim, agus an bríhas an féin bhí sé buint smútit fadas an úlár, agus na hen chlár bhí an úlár, bhí sé scópa hiile an bhróga ige divaní, agus an baiste héin bhí muinted ar a dtíine a chud pibr le cosaí ná fiatach sé scuile le divaní. So an baiste chuig cosaí amach agus bhí ar a sealaíocht le chéile, agus heachint cés túisce a bheith talfaíostocha. Ach hiig muis na gosaí síos sé tamil mar bíidir mi amach cúpla báta an baist. Agus bhí a chud rince agus stipadí le dianta ige divaní sé dút sé meabhaid cosaí ná ó bhít is tólam go glis na cosaí ar chosaí. Sin é mar a bhí achas smó báta agus a smó stip i gginadar ach go háidhim. Bnach dé le sémas divaní agus go dain féin mór an daoine ar a táimi héiclíonna féin. Nis mar sin, bhí trúr díag sa chéadhváta agus tá séisiir tréis aghléach a bháil an sochan techt ar stáit a ríist. Agus omthóid i bhid a héan Caroline ní chunare an tach mór indraván a gúnta na Galí, má tréile tachuún an sa ar stáitse i Caroline. Agus omthóid i bhid a dó clían í ghalachoid gorta chuirce litir canan a gúnta ón an áil, nó bhí is do hobbit ceirte marrá. Omthóid i bhid a cúig orla ní iné an chlochúir a gúnta na Galí. Omthóid i bhid a sé chlárnig ruaí páirt chéile na teile a gúnta ghide. Omthóid i bhid a hocht mar éad ní leharta bailint lé an spidéal a gúnta na Galí. Agus an téistí an bhí a stáitse i bhid a cethar díag anna ní bhréanáin teach mór héir indraván a gúnta na Galí. So mar sin, sné an bhide atá tucathe i gceist na Moltóideach go mbeidh séisiir i teacht ar stáitse i nathúid an sa don géadaí a chamórtas na man an sa in óstáin a gleann idir i gí lárne agus an ionad anna bhrá an INEC. Agus go speisialta díobh se tá site an sa locht éisteachta
nead a dúbhar féinare, nuair bhí úr mún dún site ann an nirig, tá sécháin nó chur isteachtaíomh go spéisialta tas na comórta sí im léana. So, míle buchas le Patrick ó Donnahugas le Eileen agus an chlán go léir a chud an annachóir go chéine an son I gíláne. Right mar sin a cháde agus a bhiltódaí, Caroline ní chonaide an taachmór indromháin a gúnta ina Galí. Chud mís fáilte réipe. Agus an tarna árán I dtíre Caroline dú ná casa an túgáin. Sún rán or na harnins clapuid glógus cans ach luach an ól go doniuie muid reis nu gan aron choir is go dain riwoid agus Akutio salum supogom vian. Is he sich och schachwer ma alles enum ra. Is here some mile shadow malo ma. Ach te brimu ade morlige shidrumse harmarta. Is gunyan the mish class one is a shoe last namra. Is a kenna katamaro khas on the ballach shamehin. Selichti kail in das and somali dog of mamuya. Mario light cred to Silverine Saturday Narahanto me. So Roshan of overrack soon shochen kailin a vegan care. Stamach spray heke gut nach das morfoki vel. Is kutten nach mach nach fado alle roikie. Stain in the Kali brady post onge. Is moros is a mal is kundeneke a folk bel. Små vind du lombi lom storing galmokri. Små vind du lombi lom gulo alskri. Små vind du lombi lom gacharloch gudokri. Shemolen lefun nach lom zetuna hu marvni. Is a ring in Misha classy walk we on the raid. Is an darna class and it's a week at the Lulan Hill. Ach, it's real class, I can know I've fadule mushkel. Choratan of Anamach, my castle, a two gone in fade. Grimid Maggie. Alias, an chiad árání don seisir go bhfuil aghlaich fachtacha, take a héad a stáitse son. Sní go bhí Caroline Chonadin teach mór indromháin a gúnta na Galí agus casa an túgáin cantacha in an tarna iireachta. Inis, a háir I bhí a dó, fémar bhí idir glár a teachta a stáitse inis, sní clíanaí ghalachóid ó hí dóid a gúnta a gúna ngáil, go mís fáilte ina huaide. Rimis clíana. Agus an tárán I dtíre clíana bhún an báta san ná, tíarna bhío. Sin wan chiar na me war na mra mo ye fuar a hriw sa won
La skev la moshes la breharts la minias moris cor. Shin wearing erach bontrachti en Nancy arts a game ra war. Shish yahanen sen net shaw ich yarne uyo. Ich en alle gmor for tu bewaier nam reshen. Och an arte gehardris gepwara halli. Ma hitun fotchen wamshe. Och, creo na folle verbuai. Gidjeruvi jeges kalaheim han hin shin chef we glad. Fel tuuri schervra brana hernja. Och an arte gehardris geharda halli. Sich jarne tasastes hul van na hachi. Quatan rita wasarin ya jarne uyo. Machlonin shed van et shock kiwi chart metse. Meshe karulan no feljacher blachere til. Olegi machanche she plur na monesari. Gislinter dune kanli shawl en gejin bell. Sogum se ten trura choru moshar chran guigu. Gesgigi gedurachta me hiu mores kor. Rina randar guada silas len onvru hart. Martashenis nedicatus betchis perle brenoi. Glesterlinne franke marhid gassi ganauras. Snirad fan glantina niargul nismo. Brini vlashi mehense da in da vjorna brandy. Go on benediction art a hjarne uja. Spade upon the wamshe uhuaye the yellen roth. Skredjigi shaw wamshe meteres gyol. Now pakur big glushin nach mohirine sluache. La mea culpas ganne tolke yanu nismo. Good morning, Higav. Ryan, die is benediction bij het doeltje. Snel nou moet het zo tjeje koepel again in Oireachtas smijten de downing nu Tranhoen de downing. Kleine hier alle gehoord of wie door Gunther Ronald agus tierne vio kante aan Sonneke. Maar zijn een trio om hoor gewil agleg vachtako as een sesher verder weg staatje. Orle ni ine on glot woord Gunther na gali. Krimisch vaart te rimpe en ahoed. Agus an tauran I dierig orla doen in Bautasa an goeie glas. Sheinnteoir gan misjes mooi sharker woloch een sleve mo. Skunjager bibel in argiver ach snachtera heet en was. Mo love vemmerlach moline skud even hier wil je voort. O skud during pook village Lin achedoch no ketan zuan. Ise honig mashtach eg moarin smoal kushi bot se vloch. Is samushivik in the party keratu ersen avinyo. Snakum mushin itchi warin he wanted muchatsurit. Haken jachema contours mo watse le morin ti falgontro. He sits in the makwilskum of it
sé hasis le lín novar. Sníhain y mani soig siawim son u gwas y si mi lerad. Godos y si corapos y sine sgwm ei pisi edw o'r gasgach. Smar a wi mi si banner y gwishin hod streik y man sy'r fad. Is nach trwy mi si tiach gylol porrigs ma hangwch y bon le caig. Seliach di sin calin da solin ja has siogad i bwn o'n ialt. A hiwrwch am pogus cyd falsi Sylchrach lwm loi fi gart Is y storo sy'n isio ffol wash ma Noch galrwg o'n noir yn tart Sydd mo wyntir gwyl mi si posta Ach man sy ffos na chwyl Ser y wyl y gwyl awr y mwffo Chris gur drader ucht de lobe vim O aides queer te chitita Hagas kodo ma hein de chul Smar we mu dar bose nyerin Ho bij mu zigalenun Is in il shach min sho fos ma Hus fadelum la noblien Around the world for sporting Mush of fire ma fos mariov O galu aluchis muinum Hachni win mach liagus bo Hagus calu only in sinifre Sitaruch dar gian o wo Carmina Maggie Hanna yes, orla ni inein son on chlawor a gúnta na gali agus on chire glas a channa ikke rúin in a huil. In eis schrijf ik die omhoor even de shea en door klaar nik roeri part geel na telle a gúnta rulle. Kunnen mis vaartje de mis klaar in a huil. Agus an taurán atá klaar chynna channa rúin yn boutus an lá, hís I dechatóris. Hís dechatóri formálas ma calindan Di agrui mar na rosis fi a mar siwrdan Di myller war na gryfan agus cerfa ag bon na gran Di eich na fynnig le mi le pleisar mar fi sian O fi malag a ciolwar mahalas me gyan a ti Eg sir golden ciol sa cyrn am reg an hwb da fi yn macri Ni chrach chi mo glori nagar hyd si gar am malwing A tam o gylior y gonis ni ffos I me ag mi yn macri Is bynnegus is ciolwar a lor ys gach in y don Is jas gach el y hortons is roias ma calin don Is a cifor ma sios warren syr helugren Snar jasarad sun a horne ve olas I a chanulam O vi malag a ciolwar Englandant meg siolu bo Harley arm an oig vris I coi en san neju cor Vi
Atas cynna cloca agus boclien a broga hys O ba cosala ma stori ni Deilt all is fi go roms at li Miri dus a jekerinje Dar ops a gorun wajin fuar Frat ni ma wam a stori Nerin agus I wadwam Grej malam a kilan Maranus garang san suan Sayan ar yas a ferin An oig bri a jami wam Malerti na hinye a cheti Wandi ma stor Na ligwer na giwer me La sira no go mog chilwan A mecha kurseg janavan jila Sa here her that knocked away Sa ya the wings of sheen who living giving lesh an alerkwan O vi malabra saudis me glad and heart go morna bri Favruat na kolja clunis kan runa gamsa peluchi Mastan kan a wench cluni dol ulam skandal mar vri Shop anert na riga bundich Bi a kwarcha gam gachat mim Sinead, Carmichael. Alias, snig vi klarnik rorit son o Féach chiel na telle a gúnta huide agus hís I dach an tóirih. Tá bert fácathe as an seisir a fuid a gléach agus máréid ní láharta ó bhailint lé sa spidéal takathe stáitse in na huid an sa tu go mís bóla bhas mórde. Agus an tárán I ddírig máréid ní láharta dún an báta san ná nean sin bháin. Isin an sin wanke santalat farale no mein Isin an sin duk ma fansiret et as herbrand hil Mar hil ma go ma vrachtu na ban nerbis sil Smed you chant in a heroic yonder te and nach a moloch latu me. Smain to Hanan in a vechen here at his home. Smain to Diana TV spierte Vienna goder dus. O bici moir gam a canta si malte as clú Ní bar muine húris van si fiú sna melter leis rilú Samhna chils agus taps mo frogam agus córa a ver na buin Ora ganche gele nach laat Samhna mena spree Maar ní hóce chantí sagaram ngachar gurin yim Schamach mostor chean de stol níor bade lamani Gas tíocht go nálaigh nach an í mabar bheith siar chorin si gré Mar fach seo can war iscé nó warlas nasú préf Ach mo walach doni si hiúrinse goineach beos síl ke charm be kagarníl le storin galmar lé Gas hegerini féter laat Kom den king to all Ní
chuid nuad in achud a chuid a ran. Ach a féirle tá brag leigeal, och hiach go caisius go láv. Sé molin ga mé fwy chleif te laat, is cad ag far fall. Gurmíle bagay. Alias, Moray ní Oireachtas an Bhhailinn Clé sa Spidéal gúnta na Gailí agus 19 bháin a chana ruin. Agus inis an séú óránaí atá tréis an aglaich a gáil, go mís fáilte in a thuir mis Anna ní bhréanáin ón deachmór hir an Indreháin a gúnta na Gailí. Agus an tárán I dtíorthaigh Anna dúin an bautas an ná na buachalí bána. Airigi suas na fáligi nuair tá na teachtain in isin san láthar, go scaoilear na dúil tá fitte go crú agus lás a muid cúneal go bhhartan. Seasaí le clús ná taigi gúil, go gcuir muid fuain gach garda. Bishop is bua go we might go luas go leach amach dúch ar náid. Snach fada le fáin ó charraigh an smáil, nach a scailsi go brachas nach bléis go, so chrathú le fáil sé san imró seán, sco bé padar a yard of foundation. Tá crán an na lár sa leis gáán, sco bé lútar a yard na plantations, no suckers a dás, crían am lá, gus a béisi de lár mas féidir. Dina mimpi every nar Féach an a síal, agus machan I rial nung rásta, go vecim a pílars lag mar ó sin tis Skype agus scuile gordon. Liberty tree cos baloch enni, ag locht ribinis tinsach I crava. Daily is daily im in oeretir sig an the mar spielen ardim. Schadik chosial nach mechan en ri, ach moi de varri no hele, bach moi jale mo hiofs mo chlive lom shees, smar wagen ang all a seirin. Bach ruaid ke chwilach gan skolop gan skra, Frank Kelly gir no deitke. Parlementartis gweler I gard, bach locht ribini narm san eidim. Snach fader am suas go gloshim ma fuem, on a dromador hiuk go chon Spanioch, go dagus kuert go konoch de nuas, be locht ribini go of lantim. Fuiski bra cruagus fin full fuar, a veis agan ye ruege ar náfuid, is curim moruir ke mach godin duan, sa mar an gahuite gorda. Gurmíle bagay. Sníomh an séú am háil take hinníos don seisiir san aglaich, Annaní bhréanáin an sunna teachmór an Indreháin agus na buachalí bána agus gandát, Annaní bhréanáin mar réad ní leharta, chlárnig róirí, ordaní iné, clídaní galachóil agus carlainní chunne sinnéad a fuid an aglaich, agus stólam ag an bínta seo, go meach sé ceart agus cóid, bóla basa húirt an drúr díag ban a tháinig ar stáitse. Fair play. Bhí Anna ihe gaine agus tásúlagam sibse go baile a bhí géisteach linn agus a féachan gandát ar na scáileáin go miniúid Anna Hainemh ar fad as san líthe agus is cear bhain go méid an tora tucathe agus na moltóirí, máileaní chuilim íomann ó donacha agus áine í líthe job cruaig bula mórdaibh.
Agus is minic bhí me de stáitr seo bátaí is seint agus le cúnmh débig club na féileigh is títhe máireach agus is títhe de Samhna ríis agus muinte sanna chulim leí. Bhí sé amón club na féile i gceannas na seomraí an sa tránthúna inniu. Ach, os is go béis seo mo bhíon dénach a créile na go mórta sí ige Oireachtas na Samhna. Dúirt am héin, chaim chun stéamh dá rán ráidih. Ach tá síam go dtíana se go mthántar. Ó cach baí na léige, as ní bhfuil is éon nachlech. Mas bocach bí me féinnig is sóldam siúlga héadram, sníl baile mór a néirin, nar tógach wam a chís, ho chorca go bean éidir is ó bhaile cléana déirmí, baile nó a nénig, is béal a náhabí, his a tíide leide léró, tideli haide léró, tíide leide léró, rex falda dí, tíide leide léró, tideli haide léró, tíide leide léró, rex falda dí. Is a vacuig bína léige, lig the dráte bell shall, is Féach bandit féinnig, a rétóig de chrí, Cur gáháil is téadir nuas cána chéile, is seas a fad a réglé, in orras gachéintí gachéine, sa tíide leide léró, tideli haide léró, sa tíide leide léró, rex falda dí, tíide leide léró, tideli haide léró, tíide leide léró, rex falda dí. His ní fad the win and saura, oig dín an clownper, is gio míid prati raura, launach de sim, is gona don vaishan galda, a viachar in sa naunrocht, broga des a dalhonig, scan naura stocky, his a tíide leide léró, tideli haide léró, tíide leide léró, rex falda dí, tíide leide léró, tideli haide léró, tíide leide léró, rex falda dí. Is the chudis má live in fóca, sníomhhuiir is saunach fiorling, hugus the ban an nós le mar chóra chunna dí. Hershey she's na póca, hes de cheapgur gini óide, well is féin móthar, sna de védar lamcardím, hes a tíide leide léró, tideli haide léró, tíide leide léró, rex falda dí, tíide leide léró, tideli haide léró, tíide leide léró, rex falda dí. Tá sé go díal an chud a smóga bhí iscin bólbasach go háile. Cogur a chláirde bhí anna ihe fad an sa tránthúna inniu, agus tá an tora fechtagin an sa, don go mórtas áirithe sa, do choran fádraigh bhicin rí, bán aige agus €200, don géadáit agus an tarnaháit, bán cté agus €300. A chardúis begaslam, fáilte a stáitse a chur rimis uachtarán an Oireachtas, fihis a fihi ceir, fihis a fihi trígus, Hanna man recht ní mór na go sé chum le capléine a clías Stefan Cluxton, mar capléine bhle clíach chumidig, tá sé mar ruachtarán in Oireachtas, an cíireach malathe, Pádraig Mac Argasa. Agus chomanne sin les ceanna sí an Oireachtas Louise ní Gávéad. Tá sí chuid? Agus buchas ó chrí le fidan an Oireachtas gandát a chuidan go chéan chóidirí an son, agus a chimeadan na marcana a mecht agus gandát le takeíochtas na moltóirí, marirí chulim, iamanó donacha agus ána ílíthe, búlabas mór da bhríos má siúda le. Le fidan telegéil a gin srohlú bio TG4.ie,
Fyd na leachtas fe mar vis rá agus mar réad ní Rheinlein agus Pedar ó Cadín tá an sa hawl agus bawla mór jelly beans a cocinigir. So bhí anna ihe a cogant bailú yes over the orm. Agus gan dát le fydan RTE radio na Gaeltachta má bhachas le roisin ní chéalacha a bhí amon léirithe agus amon rónéachta Elaine Vicioin agus nódín ní chanéla. Agus gan dát ní bheith feic le clos man bheith ar dicnóirí. Brian Namach, Seamus ó Marta agus Marty Corrin, tá siad an sa ar downta agus ar dicnóirí. Sean ó Carúil I gasla agus le nesannig yn rí amon a cwrsi leanúnachis tránhúna inniu. Mar sin a cháde tá sé san nám an bhre a húrtíh agus brunnig uachtarán an Oireachtas na bín agus an seicean baist na an bhirt atá tveis an swé a húrt leoha tránhúna inniu. Mar sin, an tarna dúis, bán airigid agus €300. Buite ig, Caroline ní chonare an teachmór indromán a gúnta na Galí. So, más féidir le Caroline teachtan sa a stáitse, bailú dhéta bíon chiad hóir bhí gní tránhúna in nuhan sa, agus nach desa sin agus bán airigid agus €300 a ggé Caroline gan dát a chan cuairt bhaileanú agus casa an túgáin dóin tránhúna inniu. Mar sin, agus na Síidse agus eile buin blaimstach as na cameraí an sa, an chiadúis léana. Coran fádrig vic an rí, bán airigid agus €200, buite ig, orla ní iné an chlór chomta na Galí. Agus is tócha fémar a hálíí na gcónaí. Buntar siar as an muatóid agus ní leon dátar sin agus bailú orla chansí árán fítar a bhicil baile a ggéad iirechtún tránhúna inniuh agus an son agléachta de chansí an chéire glas. Mar sin tá an bán tá an coranacha agus tá €200 orla ní iné an chlór a gúnta na Galí. Snegabé agus uachtarán an Oireachtas don géadaí an och be sé gnóchama is tí máireach mórtas chorna bhar a bheitgin sa san ANEC agus coraní riada a chuma an sa is títhe a dé Samhna agus beag sémas os gan láinlih is títhe máireach agus Nancy ní chuistelibh is títhe dé Samhna bio an stáitse seo. So mar sin ní nach chúna tá buinte siadaiste ach sí champagne na bliana se hí orla ní iné. Agus siúr gan dát ná dinnós agus ná brisnós. Fácha bit si bh nocht a cháde le buiteóid choran na man orla ní iné. Íhagir! Hesu ára tátí chéidir mar a daid tú lom a tléve ná fóga teolum hain me go bhaig nach in san lí. Tá de heach mór ráianna faoi cheomraí galan éidan agus beim mu an go héireach mu léanaar bheith gan cís. Cha bheith ce báir tléve nuair a bhíonn siríon i gairí níl dibh chan sa spéideán ná gangur tintan lí. Tá na brocha riamh sléimhán san bhreatil nach ruúin na péca agus I géirí ag ba léimreach le pléisiúr in sa rioch.
Tá na maithe pléisca is íochtú bhála géim nach. Is bíns as ceol na néanas na glánta teach na hí. Tá na fear sa bhean na néonsaí go gráhar le na chéile. Is u sean na bheoch na céad blian níor bháda leis a heol. Tá chuirce bán is ornán, tá fatís rud go leorán. Tá chuir ag lach bórán is fáil sa rih gach néan. Tá húrailí sin im cheolán, tá réithreil am a go le mú. Go bhí agé.